Halo guys, bertemu kembali dengan saya Epin Keriting di channel Julia Kopen. Ya, kali ini saya akan membahas mengenai tutorial bagaimana mengganti mesin TV yang sudah rusak dengan mesin TV yang baru. Ya, kali ini saya tidak menampakkan wajah saya karena sudah malam, jadi takutnya kalau kalian melihat wajah saya nanti kalian akan terbirit-birit. Ya, karena malam ya, kalau malam saya menakutkan. Oke, silakan kalian bisa menyaksikan video tutorial bagaimana cara mengganti blok mesin TV yang baru. Check it out. Gampang dia
Oke, akhirnya selesai juga tutorial dari saya cara mengganti blok mesin TV yang rusak dengan blok mesin TV yang baru. Bagaimana? Kalian sudah paham? Ya, mudah-mudahan kalian sudah paham. Ya, karena simpel sekali, kalian hanya membeli blok mesin TV yang baru di toko-toko elektronik yang ada. Ya, tinggal kalian memasang sesuai jalur mesin blok TV yang lama. Ya, simpel sekali, dan harganya sekitar 300 atau 350-an untuk blok mesin TV Cina. Ya, walaupun TV kalian bermerek, kita beli mesin Cina saja. Yang penting bisa hidup, bisa menonton TV dan mendapatkan hiburan. Oke, terima kasih dari saya. Ketemu kembali di video-video tutorial dari saya. Dan jangan lupa subscribe my channel Julia Kopen. Oke. Nah, ya, walaupun TV kalian bermerek, kita beli mesin Cina saja. Yang penting bisa hidup, bisa menonton TV dan mendapatkan hiburan. Oke, terima kasih dari saya. Ketemu kembali di video-video tutorial dari saya. Oke, goodbye.